Амобилтә еимадара А-Мобаил имҩаԥнагоит абызшәа аҿиара иадҳәалоу еиуеиԥшым апроектқәа. Дара зегьы хықәкыс ирымоу абызшәа аиқәырхареи ахархәара арҭбаареи роуп. Ҳазҭагылоу атехнологиақәа раамҭазы ахәыҷы ихдырра ашьақәгылараҿы ирацәоуп асоциалтә бызкаҭаҳа иҟанаҵо анырра. Убри азыҳәан зыхшыҩ мшәыц ахәыҷы ҭелла дызхәаԥшуа иацклаԥшлароуп иҭаацәа. Амобилтә гәлаҵа «Анбан» еиднакылоит аинтерактивтә хәмарра маҷқәа 10, анбанқәа рыбжьаргылара, ажәақәа реиқәыршәара, аматематикатә хыԥҽыгақәа уҳәа ахәыҷқәа рзы хәарҭа злоу, рыхшыҩ еиззырҳауа адҵақәа. Ҳара А-Мобаил аҿы агәра ганы ҳаҟоуп аԥсуа бызшәа аԥсы ҭазарц ҳҭахызар, ахәыҷқәа рхатә бызшәа аҵара гәахәарыла ирыдыркылаларц, урҭ ирыдаҳгало апроектқәа дара рбызшәала, атехнологиатә бызшәала ицәажәалароуп ҳәа. Ҳара иахьазыҳәан ирацәоуп апроектқәа иҟаҳҵо, амультфильмқәа ԥсышәала еиҭаҳгоит, алакәқәа ҭаҳаҩуеит. Иахьа иааит аамҭа апроект ҿыц азыҳәан, амобилтә приложение «Анбан» ӡырҳгоит, аԥсуа бызшәа аҵара иадҳәалоуп, ахәыҷқәа рзыҳәан иҟаҵоуп. Даара гәахәарыла, бзиабарала еиҿкааны иҟаҵоуп, проектуп, приложениоуп. Ҳгәы иаанагоит ахәыҷқәа, урҭ рҭаацәа гәахәарыла ирыдыркылоит ҳәа. Амобилтә гәлаҵа «Анбан» авторс дамоуп Давид Каиава. Иара раԥхьаӡа акәны амобилтә еимадара А-Мобаил аус ациуан. Давид иазгәеиҭеит апроект анагӡара иалахәыз аспециалистцәа шырацәаҩыз. Иара еиднакылеит асахьаҭыхыҩцәа, аниматорцәа, амузыкантцәа, урҭ зегьы адҵа хаданы ирыман абызшәа здыруагьы иззымдыруагьы агәлаҵа азҿлымҳара рызцәырнагартә аиҿкаара. Стали искать идеи для дальнейших наших приложений, разработок. И пришла идея создать что-то простое, лёгкое и использовать для общества. Так появилась идея обучающей игры для детей с уклоном в абхазский язык. Эта идея не сразу сформировалась, то есть мы думали, какие игры будут подходить в качестве примеров. И как-то в интернете нашёл игру, сейчас название не вспомню, но её особенность была в том, что в игре был персонаж, который помогал ребёнку учить английские буквы. Это был львёнок небольшой. Он общался, взаимодействовал с игроком, и мне эта идея так понравилась, что мне захотелось, чтобы и в нашем проекте был некий персонаж, который смог бы также вести ребёнка через процесс обучения. IT-лабораториа STEMLab гәахәарыла ирыдыркылоит абызшәа иадҳәалоу еиуеиԥшым апроектқәа. Аҵараиурҭаҿы иаԥҵоуп акурсқәа. Уаҟа иддырҵоит аԥсышәала еиуеиԥшым амобилтә хархәагақәа раԥҵашьа. Аԥсуа бызшәа ацхыраара аҭахуп. Ацхыраара аҭахуп, аҵара азнеишьа ҿыцны ҳазнеироуп, ҳхы иаҳархәароуп атехнологиақәа, ҳхы иаҳархәароуп аҿар, абри атехнологиақәа рнапы злаку ҳрыцхраароуп, ҳрыдгылароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Абри аҩыза аус еиҿаҳамкаар, иҟаҳамҵар, ҳбызшәагьы аҭоурых иналаӡа ицоит. Амобилтә гәлаҵа «Анбан» ари баша хәмаррам, ахәыҷқәа рзы иара хра злоу цхыраагӡоуп. Ахәмаррақәа рфырхаҵа хада Таташь ибжьы зырцәажәаз Нарҭ Ҭырқьба иоуп. Нарҭ иан Саида Габниаԥҳаи иареи иазгәарҭеит абызшәа агәыбылра ахәыҷы иҭаацәара рыгәҭа ишышьҭихуа. Аха уи адагьы ҳаамҭа иақәшәо асоциалтә ԥҳақәа рҿы иуԥыло ахәмаррақәа аԥсуацәа рхазар цхыраара духоит ҳәа. Иахьатәи аамҭазы атехнологиақәа раамҭа ҳанҭагылоу, сгәаанагарала, абас еиԥш иҟоу апроект даараӡа акраҵанакуеит ахәыҷқәа рзын, иара ахәыҷқәа рыдагьы, еиҳа нас адуцәа рзыҳәангьы. Аԥсуа бызшәа ӡырызго апроектқәа зегьы хымԥада адгылара рыҭатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Схы иархәаны иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп акомпаниа А-Мобаил абри апроект иахьадгылаз. Ҳәарада, ҳара ҳзы, сара сзы хаҭала, Нарҭ макьана инагӡаны изеилкааӡом ҳәа сгәы иаанагоит ари апроект шаҟа иҵаулоу, шаҟа ихадоу иара изы. Аха маҷк иҵегьы дызҳар, сгәаанагарала, еиҳа ибзианы еиликаап ҳәа сгәы иаанагоит, иарбан усу, иарбан шьаҿоу иҟаиҵаз абри аԥсуа бызшәа аӡыргаразы, аԥсуа бызшәа ҿиаларц азыҳәан. Амобилтә гәлаҵа анбан аԥшаареи ашьақәыргылареи зынӡа имариоуп. Иара шәыԥшаар шәылшоит еицырдыруа амобилтә платформақәа App Store-и Google-и рҟны, иара убас а-QR код ала. Гәында Шьоуаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.